Sonko ndakenirio niwe tondu ugia atiri. Sonko is functionally illiterate. He does not understand policy. Yarari acoke. Na nĩ arahe pĩte gũcoka gwake akahaipu mũno na ũcio hau no thĩna ũkagĩra tondũ korwo kakirĩte rĩ agĩthiĩ gwake rĩu ndakahora akirĩte no nake nĩendaga gũka na homecoming na launching gasto yes nyauga generals soldiers liberators, prepare yourself for the gallant freedom fighter is en route. Nake arerirwo atiriri ciuma nĩ ithegethaga iria ingĩ twanegana akauga atĩ I understand that the despots have issued a red alert on me. An attempt to find out what the red alert means met no results. I'm a Kenyan by birth. Tutirege. The last time I'm saying I'm not boarding, they bundled me into a plane which I had not paid for or booked. No, I'm trying to come back. They are stopping me. These shambolic, despotic autocrats must fall. Naigua kiuga kanua werĩire nĩ Miguna raici nĩ arahũrĩra andũ thimũ ũguo menye ũrĩa kũhana. Mike movie. This is Miguna. Nataka nini wewe? Shanzi? Wikwaje umuthi? It's a very bad day ya kuhũrĩra Sonko. Mimi kwanza usinipigie niko kama wisikiria hapa. Unajua kitu ilienda hivyo? Mpaka wanasema hii ni kama mpya. Leo. Mimi sitaki bwana yako Miguna Shanzi. Tenga. Sonko. Derogatory terms will not take you anywhere. If anything, but mouthing and conversing like a dropout will not help. Ora nitabrusha wewe. Wewe Miguna waka huko Shanzi. Ulienda na slippers huko. Na unja uniambia ulienda na slippers? Kama umelala kwa ndege. Na ulikuwa umelala chini kwenda wewe Shanzi. Sonko. I understand there is a new sheriff in town. Ya tisha. Unapatia mastresa hapa acha nipike kabiskira kangu. Mimi sasa mara staki. Kende kirathiri uguo. Okay, I'm done with you, Sonko. Let me call someone who is in a better mood and a better attitude. Kwenda huko. Kwenda kata ya simu, hata usinitumia kitu. Yes. Hello, Waititu. Dia. Inani? Didadi huyu? So one and only Miguna. You remember me, the liberator, the only person who took Baba for swearing in. Miguna. Asa Miguna, nasikia ulijibu afea. What they issued, Waititu, I forgive your ignorance, is called a red alert. Of course, I don't expect you to understand. Sasa vipi tulionyeshwa blue. Vipi kiapu tulionyeshwa blue. Wacha wewe parent. I need to know why I can't come back to Kenya. Wewe kaa huko. Huko nikupaya. Huku. Utaonyeshwa kajani. Unaangalia. You are also like your fellow despot Sonko. You are just a hot air balloon. Bibi, nitukana na kizungu lakini bibi. You are just a bubble. I am unable to converse with you further because you are relegating me. Kata simu. Suku mingi. Haita kuleta. Hiki suku mingi. Nani nikwambia?
Nilikwambia. Let me call Wetangula. Wetangula, my all-time friend and learned friend from the bar. Yes. Who am I talking to? Miguna. The general. Let me tell you one thing, Miguna. Those terminologies of the generals, they actually died like NASA. The captain pulled out from NASA. NASA is no longer in existence. So if you are still wallowing in your past, America. We moved on. Now we are actually looking at Azimio la Umoja. You are also a despot. You are a learned lawyer, but your insinuations are despotic. Do you have the number for Matiang'i? I'm unable kusaidia kwa laini hiyo. Hiyo itabidi umejitafutia mwenyewe. That one you can ask Atuoli. Elder, I greet you with tremendous respect. This is the great son of Kenya, General Miguna, who has been denied entry into his home country after his rights were mauled. Sasa nilikuambia waje ushenzi. I'm an elder. Nilikueleza what to do, how to behave. But unapayuka kizungu. Mdomo kubwa. Weka mdomo kizungu mingi. Hiyo ni ushenzi. Let me call people who speak, we converse in the same dialect. Let me call PLO Lumumba. Patrice Lumumba Otieno, learned friend. Is that the son of Miguna, who hails from this great country? More like it. I'm glad we are talking sense. I was just talking to some despots, some academic dwarfs. What is your advice to the general, PLO? Well, my advice is simple. Were ye not, like the great Shakespeare once intimated, when the proverbial phoenix rose from the ashes, he did so with tigritude of a tiger. And indeed, the big fish connoisseur that I was, since ceased being in existence. Now jargon will not take you anywhere. Ona ameshuhudia. Ona ameshuhudia. Yakiulire baba. Yakiulire baba. Baba. Your son Miguna. Ngoja, mimi niko Kilifi. Nitakupigia niko kwa road show. MC ameniita. MC tayari ameniita. Kula njaro. Nasikia wimbo ya reggae. Nasikia ile wimbo unapigwa ni la kidume. Nobody can stop reggae. Wewe vitapigia wewe next week. Wewe kwanza wewe kula njaro. Mimi tangalia maneno yako. Barista, solicitor.
I am telling you for free. I will be back with a bang. Hiyo bang ndio nilitolewa leo. Hiyo bang hiyo unasema nilipigwa bang. Bibi ndio raga nyoro. Gathaiya Bibi ndio ndio fupi. Gathaiya jara thate naini.